ifuna ukusuka kwindawo ethi thina singabashumayeli beqhawa yamawisile kwi-Afrika esemazantsi. We are local preachers of the Methodist Church of Southern Africa. Ndicinga sisuka kakuhle xa sisuka ngolo hlobo kuba ndinengxaki nomshumayeli osesipeyisini. Into abantu benengxaki naye kukuba ubushumayeli bobu lubizo. Lubizo bazali bam ubushumayeli, funa sivane ngaloo nto. And as bandiqhuba apha ndizawufika kumgca othile, funeka singalwi nokulwa ngaloo nto. None of us should judge the other and say ubiziwa kabizwanga. That is none of our business. Funeka sihamba apha ngomgca omnye othile sibiziwe. Omnye wontana abadala abandikhulisayo apha ecaweni, utata uSipho Sondo, wayekodene kule cawa ngo-1953. Ngo-1990 kuyintsumba phaa eKameelstone Secretary 05. Ndiphaya ndiyiprobationa, ndiphume eTsomo siyomncedisa. Anxile abashumayeli kwisosayiti yaseTakastad. Le nkonzo iqhutywe ebusuku. Athi uba uphendula xa abashumayeli bemi apha phambi kwempembelelo ezimthandazo, nawabamba amazwi akhe, waba namazwi athi, balapha Nkosi aba bantu bakho kuba wena ubabizile. Kodwa wagqitha wathi, noba apha kubo bakhona ungababizanga, sebelapha ndicela ubabize. Yathi yakujonga wavula amehlo, ngoba uthi sicinge i-embarrassment esizawuba kuyo. Uba balapha bangababizanga, do us a favor, call them, babize. Hleze nawe Thixo u-embarrasseke. So babize. Now, ifuna ke sisukele kuloo ndawo ethi le cawa esingabashumayeli kuyo ngesiprofeto nombono obekwe nguThixo kule nkokheli emi endaweni kaJohn Wesley apha kwi-Southern Connection, uBishop Nzimande. Ithi le cawa intentional. We are relocated and repositioned. Relocation and repositioning as a church for
mission and ministry. The other side awaits. And therefore, what's the Bashuma by the tower? I'm a Saturday leave the tower. As it was the apple, see me corner, see Shumael. Ukunga Elimta in 18. We are relocated and repositioned as a church for ministry and mission. The other side of ways. Nandatsela lula ngenina nathathisa team 18 relocated and repositioned by the cross to be the bridges to the other side. Yamulela kumama kuhlekisa ngokube mama kusasa. Ihlekende kwa kumane nimjonga. Ngoba lento ngizayithetha kwigqibile. Umoya kaThixo wasuka athetha. Ndikumeleni bashumayeli basemisile base-False Bay Second nendwendwe zabo. Ndithi kuyingozi ukuthetha into ongayazi. It is very dangerous to pronounce on anything that you do not have knowledge about. Kuyingozi ukuthetha into ongayazi. Ubungozi bayo loo nto ukuba okokuqala you cannot identify with what you are talking about. Akubikho nto ikudibanisayo nale nto ngoba wasani. Yeke lo liphinyiselwa nguwe inguwe ithetha. Kodwa ugqibelelwa phakathi kwakho nayo eyona nyaniso yaziwa nguwe. Akukho nto ikudibanisayo nale nto. Esibili into ebangela yingozi ukuba xa into ungayazi sozuyimele nangebirthday yakho sozuyimele. Xa into ungayazi you can only stand for into yaziyo. Eyesithathu ingozi yale nto ukuba once uyithetha into ungayazi awuyiniki intsingiselo. Ngesilungu kusetyenziswa igama elinzulu elithi what you say becomes insignificant. Ngamanye amagama soyithethile nokungayixikozela ayinantsingiselo. Ifana kwa nalathi sasiyisela singabantwana. Thina sasiselithi ngoba ekhaya kwakusekubisi lebhokhwe ukuze ngalo kusasa abantu abadala baphunge. Kodwa bebephunga bagqile baphinde kuba bebephinda abantu bakudala. Akuqalele futhi uba le yesibili ibhudile limandi leya yaqala. Okanye athi awabilanga namanzi. Bebethi ke bawugqina uphunga. Sifole singabantwana siphethe iimali zenamelo. Kuzawuphunga thina ke ngoku. Kodwa iquality le yale yethu thina basengi bebhokhwe awuva taste yabisi,
taste yet ikrimiya nje yamanzi yathe yanegama enikwa lona kwathiwa abantwana baphunga igoqa. Iba njalo intetho yomntu othetha into angayaziyo noba angayicikosela, kodwa inyani yile yoba uyagoqa lo mntu akathethi. Now the point I'm trying to get apho ndiyakhona ndiyakwinto ethile. Xa le-team siyi-owner sisithi yeyethu, siyanyanzeleka ukuba okokuqala siyazi uba yintoni le sithetha ngayo apha, sithini apha, and kwesi measurement sizothatha endizinikileyo isibeka ndawoni le nto siyithethayo apha, kwenzela uba sizohamba kakuhle. Now, uba siyayimamela okokuqala ingqinelwa nguMarko kwesaa sahluko sesine. Le nto siyithetha apha sithetha nge-change of the lifestyle. Ukutshintsha kwendlela umntu aphila ngayo. uYesu uyazazi apho asuka khona nala madoda kwaye imcaceli kwethi noxa bonke belapha endlini kodwa ubachole kwindawo ezahlukeneyo, and i-background yomntu ngamnye speaks a volume ngayo. Imcaceli Thixo ngoba noba singalapha sonke sibizwe, kodwa i-background zethu ngomntu ngamnye i-background yakhe inento eyithethayo. Hlobo zam, uthi ke xa kuzakwenzeka le nto ndizawulandela ngayo apha, bantwana bendiyokubulela, ndiyanicela masisuke apha siwelele ngaphesheya. Ngamanye amagama kusenokwenzeka uba le nto ingangenzeki, ingekuba yenzeki kuba singena-capacity, singenamandla okuyenza, singababalwanga uba siyenze, kodwa ingangenzeki when we are wrongly positioned. Xa sisendaweni erongo siyanyanzeleka uba khe sitshintshe indlela yokwenza nokuhlala. Into yokuqala endicela siyenze, makhe sithathe inyawo siwelele ngaphesheya. So xa sisithi thina bahlubeli we are relocated, sithetha ukuthi kukwizinto apha kuthe zibubungqina. Boba one, thina asingabo aba sasingabo phambi koba sibe ngabo abantu esingabo ngoku. Abantu abalapha bandiva. We are no longer what we were before. Ngamanye amagama sinobungqina obuthi singaba sezweni elitsha ngoba kwaswedala sathutha. Funa nihambe namlo. Okwesibini, funa sifane nalaa nto ukuze i-lifestyle yakho izongqina loo nto eyenzeka kuAbraham, uyise wamakholwa, kwiure yabayeni. Wabizwa nguThixo kwiure yamakhaledi apho kwakukhonzwa khona izithixo zonodoli ezasi
makhonzelo ezindlini zenkabiko emakuthiwa zisupela mabizo akho uAbraham uThixo wathi kuye hamba ndikusesweni endizawalathisa lona kanti umsa eKhanani ekuthatha leKhanani ikhazelwa umnyana kaMram kuthiwe ngayo usiwe uAbraham to a land that flows with milk and honey. Wasusa uAbraham ule emakhaleni wasuhamba lona wafuneka intoba iure yamakhaleti nonodoli bayo abashiye abi-challenge engakho apha eyoba uthi ke kususile ure yamakhaleti kodwa wawufika eKhanani xa kusetshwe egeyithini kukholwe kuwe nasezimpahleni zakho nasemzimbeni wakho inqwaba yonodoli baseure. Banye bathi bengabhaqwanga baziwele vele onodoli baseure. And ukuze sihambe kakuhle funeka sahlule into ethi xa nasithi make siwelele ngaphesheya akathi kubo let us move for a purpose uthi let us move to a purpose. Sibizwa injongo asisuswa injongo apha kodwa sibizwa yiyo sawufika phaya sizawusabela injongo ngoba xa ndikubiza apha ekhaya ndikunika isitulo ndithi hlala apha uba ngaba unguye ugada mbekwenu uzawusola ulindele mna mntu ebekubizile ndithi ndikubizile ndabosha abantu ngoku yiloo nto ba ubizwa yile ndoda sebumelwaneni yiye mbizileyo umcimbi uphethe ayikamxeleli noba ibimbizela ntoni ufika sekhapha into zalapha abelimkele ngolo hlobo loba sekhapha into zalapha akakasiva nesizathu hleze ngengozi atye inyama ebengamelanga uyayitya kanti uba ebekhe walinda lo mntu umbizileyo athi mfokabani ndikubizelele nto apha kwam ebezawukwazi uzimejarisha into yoba am I worth this invitation or not? We are called, hence we are relocated to a purpose. Nasi izinto kufuneka sizi-acknowledge zawukhawuleza. One, kufuneka sivume into yoba le nto esiyisukeleyo kwasibedala sayowa ezweni elitsha it is part of God's plan. It's a plan kaThixo wena. Amanye amagama bebengenanjongo ngathi ngelesiyekile kwelaa lizwe elidala ihlale le cawa yasewisile kwelaa lizwe elidala abashumayeli bayo nomama bonmanyano nentombi zolutsha wonke umntu nekwaya bahlale kwelaa lizwe elidala kodwa ngoba uThixo unenjongo ngabo wakhe iplani ethi ukuze le njongo yam izoplasa umlanapha. It is part of God's plan. Yile nto ndingafuni silwe ngayo le nto yokukushumayeli ngoba iplani kaThixo ngawe asiyiyo le kaThixo ngawe. Masifane umthika wam nowakho uthungwe ngokufana kodwa inyani yileyo ba iplani kaThixo ngawe asiyiyo le yakho. Nduma ngaba ndiyavuma njengomshumayeli lapha kule convention uba ndililokeyithiwe mandiyivume into ethi yabona le nto yowususwa kwam phaa yowubekwa phaa yiplani kaThixo le.
divine direction. We are also called, hence we are relocated and repositioned. We are called from darkness to light. Facing darkness. This is another darkness. As I draw close to the light, it's true sound of as I draw close to light. We are relocated to a position where we can make a difference and say, Sesukile umnyameni sabewe kukhanya. Enduba uyakhanya kule ndawo esikuyo nabo kuqina kuthome. We are called from slavery to oneness. Silangwe ekubeni ngamakhoboka. Sasa kwenziwa umkhosi omnye omanyeneyo ebelapha umfundisi ucele ndimveka kuhle uthe into encede uPawulos kunye noOnesimo yinto yokokuba bawufika apha entolongweni khange babuzane uba ubekwe nyuka. Ukala watsho umfundisi wam. And so therefore we are called from slavery. Pangoba smelapa esingamakhoboka. Mhlawumbi ingakhona impazamo yoba sicinge besingengawo ngoba phaya ebukhobokeni esigcinweni ilizwi lombhali weTestamente endala ethi singawo amakhoboka kodwa ebukhobokeni bethu akasilibalanga thina. Mhlawumbe besigcinwe yilo kodwa i-reality singawo amakhoboka. Sasa sabizelwa kwinjongo yoba sizoba ngumkhosi omnye odibeneyo. Athe enye yeembongi zamaXhosa utitshala umfamana xa ebhala iculo ebonga wabona abantu abanjengathi benxibe ngolu hlobo esinxibe ngalo. Wabhala wathi ndababona bephuma ngezivakhe ezimnyama benxibe izambatho ezimnyama. Bantwana bekhululeyo sibizelwe apho. In other words, we are not relocated and repositioned for fashion. No. Once you are dressed like this, forget about fashion. Forget about yourself.
ndicinga ngokuthi usebunzimeni. Uthixo ke ubona ubomi. And ayibuanalizanga, ayingenanga kuzo zonke iirum, ijonge jinkangele yathi mlomoni mfondini nakukujonga ndicinga ngokuthi usebunzimeni. Uba ndiyaxoka ndiphikise, kodwa inyani xa ndikujonga ndibona umntu usebunzimeni. Ngabahlobo zam, esikuloo meko ngoba rhamente ngcwele kaThixo obethu uketama bobomi besingengabo abakasathana, ngoba naye into ayibile yehlo yakhe. uVamanxhosa esithi noyibileyo akakayityi, bathi nalo uyiqhelileyo akakayotyi, kodwa yena uyibile. Besingengabo abakhe, kodwa besiona ngathi singabakhe. Okwesibini, bekukho ujongano lobubi phakathi kwethu noThixo. Anonkosile, bekukho ujonga phakathi kwethu noThixo. Wasinceda uThixo, wasibizela kwi-purpose ethi, I remove you from orphanage. I want you to be my ambassadors. Ndizawunenza ngoku nibe ngabambeli bam. Ngamanye amagama, enkosi kuThixo ngokusirelocata nokusireposition, ngoba kugqibelele usuko izawuba lolwakhe. And now for as long as the ambassador ingayithethi language ye-country yayo of origin, that ambassador is a dangerous ambassador. Once angayithethi language ye-country of origin, athethe. Now, kufuneka ngokumshumayeli ngamnye kwesi sifundo azitshekishe into ethi, ndithuthiwe nanyani, andiseyiyo inketamo, ndingummeli kaThixo. Ukuze azophendula umbuzo othi, ukuba ndinguye ndimmela njani? Abantu ababefunda isifundo se-communication will understand this. Communication tells us ukuba abantu abalishumi benika umyalezo omnye, kuqalwe ku-number 1 to number 10, bonke besetyezela. Laa myalezo xa ufika ku-number 3 ayisenguwo, xa ufika ku-number 10 ngomnye. Completely changed. Same message. Ibiphume i-original message yandiku-1, kodwa i-possibility yobu-1 xa egqithisa no-2 abagqithisanga yona baseyigokha phaa. Akumpostile uPawulos bazawuthini nokuva engekho umshumayeli, ukuze iindlebe zabo zomoya zivulwe, uThixo ubeke umntu umshumayeli. Kodwa into esisimanga ufika thina. Ndiyayithanda ke le ndawo, le phanti esibekelelweni, ngoba ungawuthiwa ufuna indawo emphoxayo ungaba ujikelele mqoma. Noba umniki 15 minutes, noba umniki 30 minutes, noba umniki 20, apha uba kukho indawo engasukoyika sele lapha yile pulpit. Ithi kuni audience, nina bantu abamameleyo, uyaxoka le ntathu yiyo akayiyo. Kutsho le pulpit. Uva abantu besithi xa beqakwe yiloo nto bathi, heyi, ityhali linto kabani phaa. Uthi xa ubaba ngapha ngasemnyango umane usabe bebesithini, baphelele nje kwinto ethi hayityhali. Awukuyivuka lo mtyhalo, utyhale waphelela phi, ngoba laa mntu ebexhonywe phaa imphoxile laa nto.
nto angayenzanga kakuhle. Wathi uThixo ndizuzikoka ndithi khange ndikubize, yinyani ndikubizile, kodwa indlela ondirepresenta ngayo i-onus is on you. We are called from being orphans to being ambassadors. Bathi kabashumayeli balapha, yo bayange-ayina abashumayeli balapha. Bathi abashumayeli balapha e-False Bay, thina sazi nendlela esithuthwe ngayo, bathi sisuswe ngomqamlezo. Yabona ke namhlanje nangomso xa ndininika iqoqoqo zawujikeleza kuloo nto. Jikeleza kuloo nto yoba sisuswe isixhobo esisetyenzisiweyo, ngoba xa uxakene nomdlezane hagu engena negquba lamantshontsho ekhadini eyimosha ikhadi, xa ulenza lamantshontsho nganye nganye awuzupasa, bangunina ubeke ngapha kwekhadi, amantshontsho azawulandela. Abantwana bebhuti ngoba kakade isisu sakhe sikhulu kunesabantwana. Oyena mntu umoshayo uyafana nomdlezane womntu, ubomjonga umdlezane womntu. Xa etyisa umntana ukutya, amacephe amaninzi aqala kuyo. Lungaphela lungahluthanga usana, kodwa unina begrand. So therefore we are saying we know uba yenzeke njani. uThixo usebenzise isikhobo, esi sikhobo from origin yayisisikhobo sokuhlaza umntu nokumbulala kabuhlungu samaPeresi, isizwe sasibizwa ngokuba zii-Persians. Those are the designers somnqamlezo. Bantwana bethu, uthathe eso sikhobo uThixo ngaso utsho nina kutsho ngomna, mna ndiyaningqinela, abantu abandithumileyo apha bayaningqinela. You are relocated by the cross. Now le nto ithetha ukuthini? Ngoba bendithe kuni xa siqala, lumkelani iingozi ezintathu uthetha into eningayaziyo. Ithetha ukuthini le nto yokuba relocated by the cross? One, it tells us ukuba we are called with a qualification. Ubushumayeli andiyazi basilwelani ngale nto. It's not about being academic, but it is about being called. Mna owafundiswa ngalaa ndlela indala andibafundanga contextual theology aba, ndibabona kwabantwana basilandelayo. Mna ndafunda into ekwakuthiwa yi-homiletics, isifundo sokukufundisa ngokuba uthini xa utolika izibhalo, uthini xa ushumayela, and what mannerism you need to hold. Asifundisa seso sifundo. Enye yezinto endayifundayo ke phaa kwi-homiletics kukuba kwakukwi-lecturer eyayisithi once umshumayeli ashumayele on top of the heads of the audience, that what that preacher is doing amounts to silliness. Ayisitsho le lecture. Ithi wathwala umshumayeli amapha, asityele ixesha yonke le nto ayishumayela esichumisa indawo, ushumayele entloko zethu, usidelele. Yayisithi la lecturer usigezele. It amounts to silliness. Amanye amagama sinikwe
qualification apha yokuba when we are here we can pronounce even on the things that affect us. Kakade intshumayelo iyo sufuna ukuba thina ngayo mayiqale kuwe. Mayiqale kuwe. Ayikube wena akwandibuza utatam wathi usikhanda ngenye imini kwatheni yintoni le nto ebangela uba abona boni esibaziyo kule nkonzo kodwa wamxhoma phaa kulaa pulpiti ufuna ukuphila uba nguye. Wakwandibuza loo nto utata wathi heyi kwatheni ndixelele uba yintoni libangela loo nto. Uthi simfungele sithi sobe kuphinde simmamele asikuthixo amnike iplani amxhome phaa ibe sithi abayesiguqweni siqala yo uthixo uxhoma umoni ngoba le nto ayikho malunga naye nobunjani bakhe i-about i-qualification yale nto ayibizelweyo ngoba bantwana bethu yokubulela we are called to a qualification. Hlobo zam esithandekayo ngamanye amagama kukuthi ukuba umnqamlezo sowusigradyuweyithisile wasinika isatifiketi umnqamlezo sisuke ezo satifikethi sidlale ngazo ngoba kukumahluko phakathi kwe-graduates of life ne-academic graduates. I-graduate of life ngumntu ograduweyithe kumavobomi kodwa i-graduate ye-academic ifunda incwadi yaqhekekelwa intloko ufika ingcancasela noba ungathi mayiwanxiba amabhantayo ufike ekrosa. But isimanga awuyifumani i-graduate of life kweli cala ndizaluchaza ngapha kodwa ngapha kwa-academic zigcwele. There are so many of these academics, educated people so to speak. Kodwa xa sibachaza sithi ubani is educated asibagqibanga kubhetele sithi ubani is a learned fool. Sisithengesi esiqeqeshiweyo unawutyholwa nabantu abebemqeqesha ngoba bawenzile umsebenzi ngoba uphume iphethe i-qualification kodwa xa kufikwa kwi-ground xa kufikwa kwifiziki a different picture rises ngoba ifana le mfundo nokuxhonywa kwelokho eduru emzimbeni womntu ongamilanga. Ubona into abayona hayi uyinxibile iphela iduru kodwa ngaske ukuzicacelele iphela ikhulula pha kuye ndoyinxibisa ubani ngoba yawufakwa ngubani yamfanele. Ake ndanqanda unkosikazi ebila ngenye imini omnye umzala wam ethenga iloko efana neyakhe sisiye emtshatweni wathi uyandigezela ubani wakokwenu ngoba bendimxelele uba iloko yam enjani. Uyibonile uba uthengele inxitywe ndim wathi uzazolela umfazi ndathi ndinibonile kulaa mtshato wena uye waqhawula wagqwesa kunaye ngoku ninxiba iloko efanayo. Sibona imazi yakuthi zola. I-qualification beningekho na uPawulos xa ebetha isitampu kule qualification esithi xa nisithi nina you doubt my apostleship, you even doubt my conversion yaseDamascus, andizusokolisana nani ndibe ndiniconvinsa ngoba i-qualification endinayo ithi mandinixelele ukuba ngoba balo lukaThixo ndiyile nto endiyiyo.
wena ubaba qualifications inikwa ngumnqamlezo. Ukhona ke umbhali onguKari Goula Grant, ubhale incwadi kwezincwadi ezisetyenziswa ngamaWisile ethi Christian Perfection and Contemplation. Ibhalwe le ncwadi nguKari Goula Grant. Ithi title yale ncwadi Christian Perfection and Contemplation. Enye yencwadi ezisetyenziswayo apha kwi-Methodist doctrine. Ukota omnye we-fathers, ukota uSaint Teresa uthi, ayitolika lena, he who does not save his soul can do so by means of sufficient grace given to him. Akakho, including us, umuntu onamandla okuzisindisa. Babethe bathi abantu ababesifundisa ushumayela bathi preaching is about a beggar who has found bread, busy telling other beggars where to find bread. Lo mnqibi wenzelwe inceba wafumana iqhekeza lesonka leta imenzi iphetele kwabanye abanqibi iyawuthi simenze ephetele athi xa ibagona abanye abanqibi athi zani ndinibonise uba ndisifumene esi sonka. Athi uJohn Wesley, none of us is our business. The only business is to save souls. Bantwana bendlobulela sibizelwe loo nto apha umnqamlezo wasibeka kuloo qualification. Bantwana bendlokuthandaza iyandivumela le nto yoba ndizokhawuleza ngoba ndijonge ixesha apha yabafuna abantu ze bayibuze imibuzo ndaliallocate ixesha elinjalo. We are called, repositioned and relocated by the cross. Ngamanye amagama ukuba siyafana ukuba what happened with us and in us and about us is transformation. Kufuna sithethe ngaloo. Trans is an English word. Formation is another English word. Kodwa adityanisiwe kwaphuma igama elinye kwathiwa transformation. Ngamanye amagama for uba sibe yile nto intsha nale calling isisebenzele kufuneka kukwindawo emasiwele kuyo ikhona ibridge that we need to cross over. Bantwana bendloqoqo animvanga na umama uhlekise sitsho apha kusasa wathi kukwindawo efuneka siwele kuyo siwelele ngaphesheya. Bantwana bendlokuthandaza. And then formation speaks to what we become after we have been formed. The final product sawube kugqityiwe ngathi ngoba thina siludongwe olusezandleni zikaThixo akakagqibi uThixo ngathi. Every day uyasibumba. Bantwana bendlokuthandaza mzomhloheli kule ndawo yile nto bantwana bendlokubulela eyanqandwa liqhego lomfundisi walapha kule cawa xa esithi bevele emnqophisweni wathi inkosikazi ndiyamoyika uThixo uyibonile indlela ebebekhala ngayo abantu ecaweni namhlanje xa bendisethula intshumayelo uthi ndiyamoyika uThixo ibingamayeyeye sisikhalo abantu bezowuwe epulpitini. Wathi umama uJeffro abafane bakhala uba bebekubuze kumbe ngekho nomnye bezawukhalwa bakhala nje into babakwazi. Kuthiwa lo uhlala naye 24 hours
lo elixhego ngo-2 xa lisethuka livuka lifike emjongeni. Obiyathi amakhosikazi ethu yiloo nto. Bulele wena tata, othuke ngoku ufike kutentshongo. Bantu abangena amakhosikazi kabona mabavalicanga le nto ngabafuna. Betha ngabantu abanawo. Sukunyiswe nje ufike ebuthongweni. Ufike ebuthongweni. Kutsho lowo osondele closer ngolo hlobo kweli xhego. Yena impazamo yakhe akaqondanga uba lo myeni wakhe lo yi-agent, yiblorho ngayo ekufuneka kukho abantu amabaqabele bawele. Uyiphose apho nje flo bantwana bendlombule rhamente ngcwele kathini. Yena ubona indoda yakhe le ayazi 24 hours. Wayasesa ngala level ayazi kuyo. Meaning nakayilapha usayijonga ngala mehlo ebeyibone ngawo ngokuthembiseni. Kanti kayilapha ngoku ukhwela iblorho apha. Eblorho ibekelweyo okokuba kubekho abantu abazawucancatha bawelele ngaphesheya. Amanye amagama sirepositionwe salilokeyithwa kakuhle khona ukuze ngathi kubekho abantu abalindwe ngaphesheya abazayawufika. Rhamente ebekekileyo. Ndiyayazi kule democracy enye yezinto amacomrade ebezama uzithethelela ngayo kungekonakali ukuya kwezalali zaphesha kweciba ezinemilambo engawelekiyo benzonomgogwana beblorho for ukuze abantu bawele. Bezama uzithethelela amacomrade andiwagxeka intongo agxeka ivuti enzabona umgogwana oba abantu sebakwazi ukuwela. What isimanga sabanomgogwana ngoba they are not proper bridges. Zawufika ezizikhukhula ekufuneka basindisa abantu ngokuba weza kuyo. Into yokuqala emnganazo yile blorho. Kukhukuliswa the very foundations. And so therefore, if we understand this, we are bridges to help others to cross from where they were before to becoming what God calls them to do. Awunawuze umuntu umguqule uzomfaka ecaweni. Athi uThixo xa esebenza ngayo ecaweni ibe nguwokuqala oba nomona. Uyenza njani lo nto? You are not crossing wena qha. I-advantage apha kukuba one, okokuqala awuzuba weza ungawelanga. Ayawucingi funeka into yoba ukuze bawele beweza ibridge enguwe nawe uwele ubabambile emhlanga. Uwele nabo xa umi kule pulpiti uzobe igrace kaThixo ayibone umuntu igrace kaThixo ba nakweyiphi imeko endikuyo ubaba lo kaThixo lundanele akhwele enqweleni. Bantwana bendiyokuthandaza rhamente engcwele kaThixo athi noba ebesithi ndiyarhaqwa kule ndawo endikuyo andiyiboni indlela yokuphumela. I'm drowning. Kuthi ngoba wena urepositione kakuhle warelocatwa kakuhle uyiblorho yokumweza umwezele ngaphesheya. Ufane nalo mini kanye abangavumiyo abanye abachazi bezibhalo okokuba yayindlela elwandle
bakhona abaxhasi bezibhalo endidibene nabo beyidisputa loo nto, but I think abe kanti uThixo wavula indlela elwandle. Kwathi into abakholelwa kuyo inoba uThixo walala ngesisu waze umhlana wakhe wayile ndlela ebebeqabela phezu kwayo. Yile nto xa kuwela nelokugqibela iqongqolo ethe uMiriam ka ebona amandla kuweva, wathi ukuthemba uYehova nokuphepha ngaye kuko kodwa okulungileyo kungathethwa mntu. Ngamanye amagama, ithathela mizuzu xa ume phaa ungqinela amandla kaThixo, kodwa xa usehla makubekho umntu ozawubambelela kuwe. Makubekho umntu ozawuthi bendisuke ekhaya ndingenathemba, bendisuke ndinesigqibo esinegative, kodwa esaa sigqibo ndiyasilahla ngoba ndibonene noThixo wahlangula umphefumlo. Yabona indoda eyawuqholayo wam umphefumlo, utata uMatoki kulaa sekete yakwa-314. May his beautiful soul rest in peace. Kwakugcwele ecaweni yasePelizere phaa kwa-314, kodwa wayengathunywanga kubo bonke abantu ababegqalisele ecawa, wayethunywe kundedwa. Esithi kwizinto ezintathu eyona inkulu kuzo luthando. Wayemi apho qha. Uba ndafika njani esibingelelweni nama ndizazi, kodwa ngokusendiqabuka apha ecaweni ndidibene nembongo ethi ndiza nditsalwa lolo thando ebendingalwazi. Ayiqondi into ethi ndikhasele emazantsi omnqamlezo nditsalwa luthando lukaThixo, ndabelekwa yinceba yendoda ibimi phaa yandiwezela ngaphesheya bantwana bendilokulela. Yile nto ukuthi noba kunzima ndithi no, andinawujika ngoba laa bhlorho yayindiwezile yasuswa. Yasuswa ngaye eGolgotha, akakho phaa. Yasuswa ngaye nasengcwabeni lakhe, akakho phaa. Imeslani yenyaniso xa yakhe umzi womntu inebhongo ngomsebenzi wayo, ithi xa igqibile ithi kulo mnikazi ngondithengela ilaphu elimhlophe iqhoma iflegi. Ayithandabuzi isandla saYesus. Noba lo mzi awukavulwa, kodwa imeslane ithi ijobho igqityiwe. Kakade xa kusakhiwa ibhlorho, even the strong bridges kufakwa ii-scaffoldings, kodwa ukuze uyiqonde uba igqityiwe, the scaffoldings are removed, suswe sibekwe ecaleni. Ewehlobo zam, sizezo bhlorho ngenxa yomnqamlezo. Ekunoba nzima uba sijike, ngoba apho sivela khona isusiwe ibhlorho ebesiwele ngayo. Kwasuka kwenziwa thina sazibhlorho ezintsha. Bantwana bendilokuthandaza, wena kanye wakubeka uThixo wayibhlorho entsha. Umnqamlezo lo is necessary ukuze usi-access to what God has prepared. Sicrosses abantu to what God has prepared for them. Sithi bashumayeli ekufuneka siyowuxelela indoda ethi xa inika ukutya ngumkayo isitya sitshitshilizise kuba iphelelwe ingqesho. Athi ngoku eyazi uba nguyise abantwana bakhe aqeqesha abantwana bakhe ekuthini mabayazi uba igama laye elitsha nguHeyi, uthi Heyi xa ibiza. Ibe namaxesha le ndoda oba ifune nokufa
ikhangelele ndlela ezilula zoba ndingenza njani ukuze ingqondo wami ingacingi inganxilelobu kanti lo mntu uyatshapha endlini. Bantwana bendlokubulela, ufika umshumayeli wamawisile, ufika ibhlorho erelocatiweyo yareposishingwa imbeke emhlana imwezele ngaphesheya. Bantwana bendlokubulela, rhamente ntwele kaThixo, kunceda ntoni utshayela iflore enamanzi nenkunkuma nodaka kodwa irufu evuzayo awuyihoyanga? Bantwana bendlokuthandaza, uzawuthi sowatshayele waklina iphinde irufu ilikhe uphinde kube mdaka. Sizibhlorho zokuweza umntu kube kanye, simwezele elusukweni lukaThixo, simwezele ngaphesheya ngoba ulindiwe ngaphesheya. Lo qualification asiyo yethu, siyinikwa ngumnqamlezo. Ebahlaba zami, sithaba bantwana bendlokubulela aba umnqamlezo osincedileyo washifta i-identity yethu, wayishiftela to a authority entsha, wayishiftela to a direction entsha. Sibizelwe loo nto thina. Uba usahleli kwi-old address okanye umke ne-old address waya nayo kwi-new site, uzawuba nengxaki umasipala ngawo. Leave the old address where it belongs, because the new address is given. Mnqamlezo ukunika address entsha. Beningekho nanxa umbulali enikwa i-citizenship entsha of a better kingdom kwathiwa kuye, wena uthetha ngoba ukumkani obuzayo late, yours can no longer be postponed. Namhlanje uzawuba nami eparadise, yanikwa le tshephu iphepha ekuthiwa igaranti. Bantwana bendlokubulela, rhamente ntwele kaThixo, waremove i-old address yanikwa i-address entsha. Ivile imbongi yalapha imbona efana nomfana waseDikapoli athethe ngaye uMarko, uthi bathe bawufika kuye bafika emzini omtsha, ehlele emzini omtsha, kwacaca uba neempawu zezomntu osendaweni entsha. Uthi uMarko kwesi sifundo ebesisifunda apha bambona ehleli ambathisiwe enengqondo ephilileyo. Okokuqala bathi xa bemjonga bafike etekwa, bafike ehleli, kanti izolo bebembopha ngamatyathanga ngoba befile. Bantwana bendlokubulela, abanela njoba bafike ehleli. Bantwana bendlokuthandaza, bafike emphathisiwe kule new address namalolo ayemphathiswa. Bantwana bendlokuthandaza, sinengubo enkulu esiyamphathisiweyo ekufuneka wabuye mbethe umcingele umoni umfake phansi kwesondo. Bantwana bendlokuthandaza, ngoba nawe wemphathisiwe ingubo yobabalo, ungabi nomona ngayo, yamphathisa umoni kule ngubo yobabalo ukuze amphathise. Amanyala izolo agqunywe ngoba semphathisiwe. Ndimvile umfundisi ucela apha esithi abantu bakujaja ngezolo lakho. Bantwana bendlokubulela, kodwa abanento abangayiqondiyo ligqunyiwe ngoba wamphathisiwe, wambetha ingubo entsha. Ndavala intsumpo yakwaGaba isithi aba bashumayela abamapha le ngubo obamphathise yona yeyo baze bathi xa beyinxibile
bamele wena, uvele wena enengqondo ephilileyo. Bantwana bendiyokuthandaza, ndinomhlobo wam opha edutywa Mfo kaNyathela, ulilungu lomkhonto wesizwe lakudala. Ube ngumfundisi kule cawa Pentecostal church that he serves. Ezi cawa sithi zosindiswa. Ube ngumfundisi phaa mva. Eyona nto ayaziyo nakuthi kuyo ngumbayibhayi. Nolala ngomqolo etrenchini. Xa kubalela indawo umkhonto watreyina yena kuzo, kukho no-Poland, kukho no-Russia, ubona nto heyi iphakanyelwe ngokudubula umntu, yaphakanyelwa ngaloo nto. Mhlangothi ke xa ndimkhezela ethetha into noko endiyiqonda miphusile, ndithi mnganam ndiyakuxolela, wena phaa kuwo kwamaxesha ubukhalelwe ngombayibhayi, ndiqinisekile yakophulela kwezinye izinto. Kumhlobo wam kuyandiandastenda, athi qhuzu ayihleke. Ndithi ndiyakwazi mntanam uba awuyibhudanga ngabom le nto, ukhalelwa yinto endingaya noba yinto enjani, sasikhula siyikhwaza. Ndithi wena Nyathela ukhalelwa ibhazuka, andiyani noba yinto enjani loo nto, kodwa uyayazi yena ngoba wayeyiphatha esandleni. Bantwana bendiyokubulela, rhamente ndikhweleka Thixo, umnqamlezo usincedile, wasinike i-identity entsha, wasinike i-authority entsha, wasinike i-identity entsha. Therefore we are bridges, sizizwe ibhlorho, ngoba abantu abakwela cala abadingwe ngaphaya bazawuwela ngathi. Umnqamlezo phambi koba ufike we were lost, kodwa ngokufika komnqamlezo kwenzeke izinto ezimbini ukuthi we have been found, okwesibini we have been aligned. Amadoda anemoto apha nomama bayakwazi ukuba buhlungu koqhuba imoto ephume kwi-alignment. Imoto yona is meant ukuba iziqhube wena uyicontrole, ngoba i-steering wheel sibalwa xa kubalwa into zemoto kwi-controls. Ncedisaka ngona abantu basafuna ukuqhuba. I-steering wheel xa sibalwa kwiinto zemoto sibalwa kwi-controls. Ngamanye amagama wena all you do is to keep control, le moto ibe selulawulweni. Yile nto xa umntu efeyilile ukunegotiate igophe, afeyile ukulinegotiate, ivele ngoku ayibambile steering wheel iye eluweni. Kodwa i-steering wheel usibambile, ufika xa ezawukhutshwa nge-jaws of life kuthiwa eyona nto ihleli phezu kwakhe si-steering, ngoba unkabi ngoku iphumayo kangasiyeke, yona nto ebeyibambile. Nomonzakalo wakhe uzawuphuma kuso ngoba simcinezele sihleli phezu kwakhe. Bantwana bendiyokuthandaza, phaa kuthe qoboqobo ukwamahlathi kuyagawulwa, kuyabaswa, amakhosikazi aphaya ayakutheza. Kodwa thina baphaya indoda engakwaziyo ukugawula siyibona xa kuyogawulwa, siyibona uba le ayikwazi ukugawula. By nature it is natural. Wonke umthi okhoyo njengoba umona umile nje uthe gomololo ngapha intsomi esasiyifuna, njengoba umona umile nje uthe gomololo unecala okekelele ngalo. Awukho umthi in the whole world ostraight, indala ivumi loo nto, umthi ngamnye unecala okekelele ngalo. Indoda engakwazi ukugawula ke phaa kuthi siyibona ngaloo nto, igawula loo mthi imi phantsi kwawo, kodwa imi kweli cala uzawuwela ngakuyo. Ubisithi xa igqiba ugawula uyiwele.
ndifika ndiyikrokrela uba yenzeka kwincwadi yokumkani besibini chapter 6. Ndiyarhana uba laa mfo enye yezinto eyenza uba izembe lemboleko liphuncuke wayehlele esebeni elirongo elicuphekileyo phezu kwesiziba. That's my interpretation of that scripture. Xa ugawula mos you use power. Uthi indoda kamntu ungaduwe inezangotsha inento ethethayo nto ebigawula nje zinika amandla. Now ucuphekile lo mfo eliseba kukhwele kulo licuphekile. Okwesibini unepressure, under pressure. Bonke abantu abamkapha funa bemke umntu ethwele ibhali naye ufuna umntu ethwele ibhali ngoba abanye bagawule ngamazemba abo elakhe lelemboleko. Senokwenzeka ugcwaliselwe xa phuma pha kwathi ubuyise lo zembe. Umntu ugeza njengomntu onento xa evuyelela umntu ongenanto. Kenza ba wagcwaliselwa xa phuma ngegate buyisa lo zembe le nto ingenazembe. Ukuloo pressure ngoku so egawula nje amandla ne-impact yokugawula kwakhe yamshifta walipetya ngoba licekethekile lisebe. Ukuze angayi ukuyokuwa yena wancedwa kukuba kuphuncuke umphini wezembe, isibindi sezembe ngoba yi-heavy metal sayokutshona emanzini. Wancedwa yiloo. Kodwa bamvepha ejinga kwela sebe licekethekileyo ekhwaza esithi yavela inyani yo bendilibolekile. Namadoda bembona egawula simate bengalazi uba yilo lakhe. Kodwa yavela inyani esebeni lomthi. Ewe sihlobo sam, we are not only found but we are aligned. Sibuyisele endleleni yenyaniso. Esithe sisibhalo besizifunda apha sinomzilo ocacileyo. Bantwana bendlu yokuthandaza. Ewe sihlobo sam, we are now a new creation for good works. Ngamanye amagama enye yezinto ezimnyanzela umshumayeli ukuba athi stay ekubeni ngumshumayeli is to continue to do good. Athe uJohn Wesley, do good, do no harm. Utshilo uJohn Wesley. Nendaba esiziphetheyo kuthiwa zindaba ezilungileyo. Siphethe good news. Siyibhlorho ephethe indaba zoxolo. Akuma umshumayeli waseFalls Bay mayidibane imihlambela na ngoba kumi ibhlorho kaThixo. Simi kwi-position that is designed for influence and effectiveness. Umshumayeli ongaziyo uba ongazaziyo uba uyi-influencer makasibole kumthika. Bekwe kwindawo erongo. Uyi-influencer. Ndinaye mna kwabame ndibazeleyo ubhongo lethu na-18 years. Unesifo esimphetheyo sikunyaka wesihlanu ngoku. Esi sifo simphethe umntanam unesifo ekuthiwa yi-lupus. Isifo esinganyangekiyo. Awakhe amajoni omzimba endaweni yoba awukhusele ayawutya. Ayawutya ke kude kudinwe wona. Enye yezinto umntanam azenzileyo
ngoba akakwazi uyofunda eklasini, ufunda online. I'm paying a lot ngoba funeka afunde online, ngoba xa imbambile le nto ujika bepheyile wonke, yonke indawo eyijoyinta apha kuye iyaqaqamba, ivutha umlilo. Wathi tata, mama, ndifuna uba yi-influencer. Uyi-influencer umntanam. Into endiqolisayo noba ndiyamjonga, ndithi noba iintsuku zakhe kusenokwenzeka uba zibaliwe, kodwa enkosi Thixo, ngoba embililini wam ukhuphe into ezawutshintsha iimpilo zabantu. Bantwana bendiyokuthandaza, we are those bridges esibekelwe uba sithi influence impilo zabantu. Bantwana bendiyokubulela, sizise i-effectiveness, senze kwenzeke apho bekumele uba kwenzeki khona, ngoba thina sifikile sathatha abantu bakaThixo sawela nabo kwenzeka izinto ezintsha. Umnqamlezo sincede kuloo nto. We are agents for mission, ministry and reconciliation. Eyona nto eyenziwe nguThixo ngomnqamlezo kukureconcile umntu kunye naye yena Thixo. Waza kulaa mnqamlezo waxhoma indoda, wayibhaqa uYakobi loo nto, wathi mnye umlamleli phakathi komntu noThixo ngumntu uKristu Yesu, eqhonywe phi? Emnqamlezweni. And so therefore we are those bridges efuna zishumayele i-ministry of reconciliation. Makungathi kwawufika umshumayeli isekethe iqhekeke, makathi awufika idibana. Ayisosono, it makes you noble. Ukuba uthi xa uyiqonda ubikekelela ekubeni uba izawuhlaza le nto uzibize ngayo, iba bhizi mani noba ugoduke emaXhoseni benento ezawuxakekisa kwenze uba le nto izikuphose. Bayiplane bayigqibe ungekho ngoba ugada into enye. Benento nje ezakubamba ube bhizi. Amanye amadoda akayoyika nale nto ngathi ilawulwa ngumfazi, kanti xa uyiqonda uba izawuphuma nesidima sikaThixo le nto ngawe, unobaxelela uba madoda, uNkosazi uthe namhlanje mandihlale indoda. Axolisa nto zikabawo kaniye, lo wakuthi umfazi uthe isekabani, zawuhlala apha endlini namhlanje zakuphekela, zakwenzela yonke into efuna, zakuvasa nenyawo nomqolo, awuyindawo myenam. Yoyika into yoba kuzawuthi uyinkinga ayiboni, kanti ungayo waxelela amanye amadoda uba eyakuthi inkosikazi ithe ze ndingayipha amadoda. Laa mntu endimbekelwe nguThixo phaa endlini uthe ze ndingayipha. Nangoko amaninzi kula athi noba konwatyiwe athi awalawulwa ngabafazi, imicimbi yawo ayikho grand. Kodwa la alawulwa ngabafazi, imicimbi yawo iqondile. Kana kubekela umntu uThixo wokuba abe ngumncedi wakho kanti uphazamile. Optometrology yamaXhosa ke iqhatha abantu, ifilosofi yamaXhosa ithi uba wenze loo nto ityi ungayiboni baxoka. Bangapha bayitye beyibona athi ndiphinde, mandedliso ndiphinde. Omnye umfana wapha kuloo nkosikazi lakhutshwa, wakhutshwa iplastiki enento apha kuye wayigabha. Wathi lo mntu uyabona ke le nto, into le ibihlela apha kuwe and ayinawuzibole ngoba ifakwe iplastiki. The next day ufika uthi kwinkosikazi yakho, ekhoyo bebenisokonye indobo, kwakuthiwa le nto bathi wena undifake le nto, ndicela umfake enye.
ayikupile nansi hayi mkam ngoba mna ndiphilonga kuwe qinisekisa ukundifaka enye nini ngoku. We are agents for ministry and reconciliation. Thina into abantu basibeza ibhlorho, we are not near to Jesus. Aniyivanga nale ncwadi ibifundwa apha. Ihlabathi kuthi libethelelwe emnqamlezweni ukuze yena abe kuthi nathi sizinze kuye. Amanye amagama, the world and the powers of the world cannot control us. Ngoba into esiyiphetheyo inamandla. Umnqamlezo eyona nto esiwezileyo. We are sinners saved by grace. Singabo abo. Enye into endazifundiswayo kwesasifundo se-homiletics yayisithi enye ilecturer yethu sukuthi xa ushunqayela apha uzenza aba bantu ngoku kwakusakhona ibhasi kakhulu ekuthiwa ngoonogada. Igadi ibikhwele ebhasini ikhangela abantu abangabhatalayo. Uma kwayo phaa ngasemnyango kuthiwa amatikiti ezandleni. Igadi noba ilijongile noba lilo noba liyalilo noba likho-authentic for as long as ilitikiti iyanqofa qha. So ebethi lo mntu ongabhatelanga apha ebhasini achole nelimdaka elilapha eflorini aliphathe ezandleni ifika igadi inqofa. Masingathi xa simi apha kodwa sithe sisi-bridges sicela nogada. We do it for the sake of doing it. Ingathi andisagqibi ndehlapha. We are sinners saved by grace. We are seated with him in the heavens. Sihleli naye ezindaweni ezingcwele. Ude athi umbhalo ongaziwayo obhalela amaHebhere, sayeka noba ngabantu abamnyama sangabantwana begazi. Uthi we are a royal priesthood. So xa ndisonga ndizowunika abantu babuze. uThixo the Father purposes our relocation. Nguye osenze ukuba sithuthe. Athi umbhalo wemizekeliso izicwangciso zezomntu, kodwa impendulo yona ivela kuThixo. uYesu the Son accomplishes that by the cross. Wenza sure ubuyaya emnqamlezweni ukuze loo nto yenzeke. Ebenelungelo lojika kwigadana ebizwa ngokuba iGetsemane, ngoba umthwalo wayenawo phaa. Uthi uJim Bishop ongumfundisi wamaRoma kwincwadi ayibhalileyo athi the day Christ died, uthi laa nto yayisenzeka phaa yayipossible bingenzeka ngoba umntu uphefumla ngemingxunya elapha kuye eskinini. Bantwana bendlokubulela, uthi xa iblokekile negazi liyabloka ze lidubule. Uthi kwakunokwenzeka ubuxinzelelo olwaluphezu koYesu yayiyiloo nto isifo esibizwa ngoba yi-hematidrosis. Wayenelungelo ke lojika xa esiva i-hematidrosis, kodwa into ayenzileyo ngoba uyi-agent for this to be accomplished wathi mayigqithele ndebe, kodwa kungabi ngokwam ukuthanda kube ngokuthanda kwam. Okokugqibela, the Spirit applies it. Funa sikhokelwe nguMoya Oyingcwele. Ngigqibezela ke ngomso le ndinesiqithi sayo ukuze sizoba si-bridges. Sikhokelwe nguMoya Oyingcwele. Kukho into mna endikhule ndisazi into yoba kuthiwa yi-waffling. Kodwa abantwana banamhlanje nesingesi sabo esifresh bathi yi-huffing and puffing.
Yathetha lo mntu. But yonke le nto ayithetha ebhathanga. Doesn't make sense, ayina-head, ayina-tail. Uya-half and puffer. Uyawaflisha. Sesiyigade loo nto bashumayeli basekhaya. Ungemi phambi kwabantu and half and puff. Ungemi phambi kwabantu uwaflisha. Imapha uphethe indaba ezizawuweza umntu simse ngaphesheya ngoba ulindiwe. Andiyazi ke noba apha ekhaya litsho okanye apha eKapa zikhona nezinto. Apho ndivela khona silindiwe ezithaveni, ndanoba zikhona napha ezo zinto. Kulapho silindwe khona basiyobeleka abantu abapha sibawezele ngaphesheya ngoba balindiwe ngaphesheya. Abahlobo zam ezibhedlela apha abantwana babantu bacutheka bephelele ephethini khona. Kulapho sibizelwe khona basibabeleke sibawezele ngaphesheya. Sibathi xa bemka kweli lizwe bangabi nakwaliwa ukuya kwelo khaya. Wesibizelwe into yokokuba xa amakhaya eqhekeka thina sibe ziibhlorho zokuwasindisa ekuqhekekeni siwawezele ngaphesheya. Bantwana bendlu yokubulela sawuthi uze siyenze ke loo nto sincedwe yile illustration ndizoniyeka ndizoya kule mizuzu yoba nibuze. Le ndoda inonkosikazi nabantwana, iyamthanda unkosikazi wayo. Enye yezinto mama bangaske bazizama uzizama kuyo le, noba unkaba kakuxeleli everyday ngolu hlobo nifuna ngalo kodwa uyakuthanda shem yena. Eyona nyana esahleli nawe nje into uyakuthanda. Xa wena unengxaki yoba ufuna kuxelele everyday and uba kathongo kusasa tsho mina tsho late ingathi akakuthanda, kodwa ndizobacengela torho izi-alarm zikabawo uyakuthanda yena. Le nto esahleli nawe into yoba uyakuthanda. Kwafika le nto ifikayo kulo mfo yasonga ngoku, wathutha apha kwakhe wayahlala kule ndawo intsha ekumandi kuyo. Aba ke kumandi phaa ngoba akabuzwa grocery, akabuzwa uba imali uyisephi, ubulelo ndibekho. Akubuzwa noba ngoku buke wanqaba kuthiwa netangene kuthiwa thanks for coming. Wamane ithutha ngomzimba impahla apha kwakhe, ebemke ayinxibile ayibuyi. Ziyanda kwelaa cala lalo mzutsha, ziyacutheka ngako. Akaphumi nazo ngebhego umethe makamrecognize, uphuma nazo ngomzimba enxibile. And ukuze agcineke kule ndawo intsha uyavaselwa pha, uyavaswa zayine mntakatata. Umemi yena apha uqumbe engangoba akavasi naloo mpahla. Wacaba unkaba uyatshela apha ngoba ngathi impatho iyitlapha. Katshitshiliselwana sitya phaa, umemi uqumbe egqithi uyasitshitshilizisa phaa usiselwa ngetreyi. Umntana walo mfo amshiye neminyaka emine, umane buyelila ekudlaleni nasesikolweni. Umane sithi mama uputata ngoba abanye abantwana bayadlisela utata wabo. Le nkosikazi ngokuzama uthuthuzela usana lwayo imane ithi qho xa ebuyelila
imse phaa kwi-dressing table apho kukho ifoto yalo mfo, ithi nanku umtata akho mntana. Imbonisa ntoni? Ifoto. Nanku usana lomo, this is your dad, mo, nomncumo kwakhe nomhlanhla mo ngathi nguwe, nanku utata akho usana lomo. Asule inyembezi lo mntana, ubumbonisiwe utata. Kwenzeka ngokwana 7 bayadlala apha phambi kwegate nabanye abantwana, kwathi gqi indoda phaa isiza. Xa isithi gqi le ndoda, abanye abantwana bayazanga bakwenzeke ntoni, uvele wahlahlamba lo, wabaleka wathi ngenze ukuyawungena endlini. Uhambe ekhala ekhwaza, mama, mama, utatam uphumile efotweni. Wathi my father is out of the portrait. Akayazi unini uba lo mntana uthetha ngantoni na. Amrhunqa ngeloko umntana, wakhawulela laa ndoda izapha. Wathi owam utata uphumile efotweni, nanko owam utata. Abahlobo zam phantsi kwetafile. Zirhala zihlobo zam ezithandekayo. Abantwana bakaThixo bebesemngciphekweni woba uMesiya wabo bambone efile emthini wehlazo. Kodwa i-incarnation isincedile. Wanguthixo kuThixo ethi mbongela lapha wathwala ubuntu bethu, wavuma uba sisigaka. Athi umpostile ngaye ubetho loba besibe noxolo noThixo lwaba phezu kwakhe. Akavuma ukuba ukulingana kwakhe noThixo kulikhoba. Wasuka wafuka ufoka ulihlazo, ukufaka umnqamlezo phezu kwentaba eKalvari. Waphuma uThixo wakaSirayeli efotweni, mbone ehleli. Bantwana bendlu yokubulela, masihambe ke nololoyiso. The king that we serve is a God who has traversed the cross, traversed the grave, and sits at the glorious throne. Uhleli kwesokunene sikayise. Siphethe lo vangeli ekuthango. Masisincede ke izifundo zanamhlanje. Umuntu ngamnye ahamba ayogcina. uKristu inkosi. Amen.